Sakitlah ayah melakan duanginyo keniyo mama dari si yatim. Sakitnyo sakit parah bang anak. Oh iyo gak payah malah sakit mama lah payah ubek ka dicari lah sulit doktor mau ubeknya ba itu mama kan wanginya. Oh mama si yatim malah kini coy itu kalau dilihat di tapi mula kayo bedo bana tapi tabao untuang kanan elo rupanya mula sama so itu malang dak dapet kaditula de urang tasabu sakit payah tabarito kamano-mano co itu bananya kini. Tabarito malakian kumari adola pado sakutiko kito tinggalan mama sadang sakit sarato joinyo Yuliati dek karano ado kagangguan dek sakit bana nama ambe tapaso ale diundurkan ba itu bana nyolai to etong di Tanjung Karang to sabui dokter tukini rupanya mulainya dokter yatim dapik bana mula permintaan inyo di sinan menjadi dokter iyo di Tanjung Karang tukini inyo tibo di kampung Tanjung Karang tibo lo surat pengiriman surat tugas di Tanjung Karang. Iyo naninyo lah jadi dokter indak to bilang lamo bana ado lapado satu hari yo ado lah masuk sakutiko untung baik tibo dek dokter dia. Untung baik melati bodi dokter tandonya baik untung inyo sadang duduk di rumah sakit datanglah orang. Sakit di jalan dari kampung sejak mulai malah dari Sarolangun nyola dapet sakit masa itu lai diubek sepanjang jalan tapi cegak saranta tiba tibo sabanta malala diubek ba itu bana orang tu kini tibo di kota Tanjung Karang mendadak sakitnya tibo kare bana dari na biasa
labi lo sakit dari nan sudah ba itu kece urang oto masuk ke rumah sakit umum di masuk ke rumah malah sakit umum rupanya malah orang nak jadi sopir kini orang sekampung jodotor yatim ba itu bananya kini sama so SMP sama sekolah kini pajatu malah jadi sopir ba itu bana malah kini jadi satunya sabui malah diperawat banyak atau kan pegawai rumah sakit nyokaban malahnya kini apa orang mapak sabananya kok kami pi orang si junjung coy tu katanya kini tapi tinggal malah di muaro malah indak pulau tuma di pulau kece orang tersabui di pulau punjung coy tu kecenya kini anak rajo pi di pulau punjung balahan rajo dari Jambi samo nak rajo keduanya muka sweet lai dulu nak bagantuang tapi dek nasib macaro kini lah sayo badan kasudanya ba itu katanya kini nanambo malah sabananya kok iya di sini malah kampung udah ba itu kece pegawai rumah sakit doktor kami ko kabar-kabarnya kan iyo di sini kampung aslinya coy itu katanya kini didaki malah palayangan bakato sinan urang oto siapo banapi nama doktor kok itu nanapak tanyo yatim karma nama ada ulu kini bertambah jo DR di mungkonya satu tersabui malah yatim karma kok itu malah memang yo anak orang kampung bana mapak doktor sabananya barunya sabuikan tampe doktornya turi ke kamar doktor ala sehat inyo baru beksinan satu lainnya lah kaman jalan bakato pegawai rumah sakit onde pak doktor dangabana kawan sekampung apa tibo satu tersabui kawan sekampung tagak sekali doktor yatim ba itu bana melakini biarlah lama nak basuh digalak kajale ju kok badan nacok baru batau kok gapuk je kuruinya biarlah badan malah bertambah kini atau kok kurui bana sakit nagalak kaco itu juga ba itu bananya kini baru batamu jo kawannya dia baru batamu malah jo kawannya coy tu bana malah doktor yatim satu basobo malahnya jo kawan naninyo tu masa mo pandai baru bakato nan sopir tadi dangakan mana yo nandi doktor kini lah dapet yo jadi doktor ambo patang di kabaran ke ado orang mambo carito mengecek kini nandi lapo Nana mola di mama kita tu nambah nama upiak Yuliati ndak tanggung lama batunangan kau ndak salah lah 2 tahun mangko sampainya 2 tahun dari barisuk ke barisuk ba itu saja perjanjian antapo ga apa nantian Yuliati tapi patangko la kabarale bana la kabalape sure undangan tuma bapaknya sakit pulo dia
puluh kan mama tu di doktor kecek kawan taman sinan yatim tadi onde kawan dangakan bana iyo letape tuma kawan lain tak salah tadimonya kalau sepanjang tuma kecek kawan kita nama carito di lapau-lapau lah banyak orang mengecek sinan itu keceknya kini iyo kan tuang bana nenda elo nasib si buyang kabarudin nang kajadi menantu mama kita tu iyo orang kayo nang disinan kan kita dulu sama tahu waktu mana kami kini nama ibu kan kok dicali upi yuliati indah sajodoh di jo kabarudin indah sajodoh malah badaninyo gak tua sakete iyo pulo tuma bantunya ndak lo ado bantu buruk potong kaleru tuma dek piti banyak saja di sinan tadayo malah mama kita tadayo bapak siul kini sarato jo mande kanduanginyo sinan taman wang buyo yatim sinan bakato yatim tadi ala sehat kok kawan kini ala tim keceknya kini terima kasih be tim keceknya bawa leko kesera aku sakit lon jalan mereka itu warna keceknya alanya bari malau be kini kok untuk bari suak boleh yang pakai bila sesuai jo keadaan sakit coy tu kecek si yatim diambo ndak sulit bana dia awak mulai ndak sulit bana coy tu katonyo kini lasana hatinya kini yatim batambah yo susah ju balik dari rumah sakit langsung ke pasar yo bang kuning satu tibo inya di sinan dicalik kadai yo dake rumah urang kan sadang yo rami dulu bapak jo wete yo sadang sinan urang bakadai tambah sanjo batambah rami ala bali ete kini nanco itu ete tu datang melantar lenja ati maliye lelanan sanang ati memandang mencari anak ala duduk bajuntai di kursi ete lah sanang memandangi satu datang airnya liye laila minum doktor kini lah mandi yang kini tim kece ete iyo kan mande kan wanginya danga di mande kece yatim manuaya kini mande kita mungkin malah kabarangke tapi kok pai kita sarumanya ba acaronyo tinggal kadai ba itu kece si yatim itulah katonya kaban tumacoy ko la mande kato yatim ganti-gantian kita pai o mama ambo sakit payai mama ambo malah sakit payah sadang di korong kampung kini biar cuapo mama kandung berang kawake badan diri jak kete awaknya gadangkan asalnya dapik ka ditolong tentu ditolong mama kandung biar ka berang bake awak biar ka mati dibunuhnya di dalam sakit bantu kini untung tekana aja solamu untung tekana kesalahan kolenya sanang dalam hati kolenya sanang malah dalam hati itu kato sabananya tapi naninya malah buyo yatim doktor yatim mekatu itu
inyo bao mula oto kini oto le bapa ado kini indak joto mula rumah sakit jo itu bana mula kini sedangkan waktu itu maalun sinan dokter yatim di bau be macam-macam di Dibawa ubi mula macam-macam sebab gajala sakit mama dinyo mungkin ala tak ketahui juga itu bana mula nyukini tak kapaya bana mencari itulah kata yo sabananyo indak lama kita bilangkan indak to wetong dola mulai sedang de inyo la dokter yatim mula siap nyo kabarang ke sarato bapak kandung inyo namande tapaso tinggal Josia tampe malah tinggal rumah gadang sabantu itu toko nang gadang yo maso itu 7 petak 7 pintunya nambah itu toko dilie indak lama kita bilangkan maalun sinan dokter yatim nambah rangke barisuk pagi sarato ayakan mengkini lesanang hati bukan kapalang sopirnya pakai orang lain di sopirnya pakai malah orang lain mbak itu bana malah kini sedang de inyo malah nandi jalan biala yatim malah di balakang naninyo ayah duduk di muka sarato jo sopir kini ala barangke dari Tanjung Karang nagari nang kanyo 7 pulang ke kampung hati mamang mande coba apa ola indah batamu dema Yawe basarang ampie juho tandola ampie mola kini siang malam moto bayang alam siang malam motonya balari tantuinyo bajalan siang malam indak paralu di palamu raso mama indak kabasu dolei raso mama indak le kabasu menangi raso dalam hati tapi di muka malu malian mbak itu bana si buyong indak tabado ibu hati ho bantu kaco jatuh ke batu ramu tak dapat ka diambil kok di kana tembak di hulu kana ila balam 3 gayo pokok di kana mae maso nanda olu aye mato badare juo mae aye mato mala badare juo sadang di badan mala dirinya kini tumpak de inyo dokter yatim barangke tadi melajo apa batigo jo sopir sajo mula banyak buki nanyo
daki lah banyak luranya turuni lah jauh tentulah ampi lah daki palayangan pulau punjung di Panyubarangan pulau punjung tadanga lade dake di panyubarangan badata-data hati di dalam badantung-dantung raso darah-dado raso-raso kamandapati tanah tasira kecek yatim sababnya darah ndak sanang lai coy itu bana malakini Tumado lagu masalah ko indah mama alamati mangko cuy ko darambo tapi ko indah ado namanya bui mungkin cuy ko darambo ba itu malanya kini di maloyo darah indah kaco itu barabarao marao ka ate buki di malo darah indah kata siro-siro tiuk sabanta siul menyabui di tiuk sabanta malah siul menyabui ba itu bana malakini sedang di badan dirinya latibo pae kita di palayangan satu tibo di palayangan la turuninya dari yate oto sopirkan masih dalam moto juo bamanung di tapi ai dicali karukara di sini lah orang tuma main tapi pantai wati nanamu wangga indah joka jadi niat sampai dayulai indah juga jadi malah niat sampai delambe bana palayangan tibo ba itu melanyo kini basasa oto manyubarang yo raso kamalompe kasubarang tagade air dalam pulau coy itu bana melanyo kini ala tibo palayangan lanai oto maso itu oto naik kapalayangan tu masih yatim dalam oto di si yatim malah di dalam oto ba itu malahnya kini satu latibo di subarang yatim dak turun do dari oto rumah mama dak jauh dari palayangan langsung kita malah ke rumah pai ke rumah mama ambo kok rumah mande ambo manda ado ambo ketek di bawah mama coy itu katanya kini kok tibo beko pae di rumah tuan tamara boju mama ambo untung dicali sadang sakit konda ndak kadape do pae ambo pulang kini ko indah malah nak kanamu malambo babalik takwi ambo kadibun mama coy itu katonyo kini kironyo tibo to di laman baranti oto tu kini oto naranca yo kanamonyo sama so itu yo kok diliye dak barabua oto saranca itu kalau sabua kabupaten iyo gak payah mencari tandiang otonyo satu tibo to di halaman gas konta andanya opor dari 3 turun ke 2 dari 2 turun ke 1 rem di pijaan depere tetaga oto di halaman satu tataga
tangguang banyaknya orang kini. Aku rami orang ate rumah, Pak Datuk Pangulu sadang sakit, ayah si upiak Melayu liati sadang parah sakit, beliau menantunya malah ada terumah. Nangka calon Melayu liati, banamu buyong kabarudin, ba itu bana malakini, dak tangguang malah sanang hatinya. Oto tibo akatu itu satu teranga oto tibo lah banyak cerita kawan bisik dasi orang di bawah barang nan tahu di si Yatim. Balari naik kate rumah tak sasa langsung kate rumah nan siu sadang duduk-duduk ayam mato badare duo mato lah bangkak di manangi nanyo tangikan dek siu ko. Alah sekian lamonyo ayahnya sakit, alah sekian lamo ayahnya tati lantang lantai, kamano sure leka dikirim. Inyo ndak ada kabarnya di Jakarta, kamano sure kadilape, nyo sadang bapikir kamanani. Tibola orang mangaban, anak ketek bakek siul, ondeni yule dengan bana. Iyo untung bana tibo di kamanakan ayani yo antayo kadilape hari kini aitu mayatim di alaman itu mayatim malah di alaman satu tersabui yatim di alaman memakai sinan yu tadi onde mande rangakan bana dak taluk di awak manurinya do mande calik di mande ke alaman. Ala lah babalik orang nambah buang lah tibo orang nambah campaan iko nang kasanang di hati mande duduk layai dari tidur kamanakan ayah yo ya malah datang kini.